Ndifuna ukunika umzekelo ke apha ke ozothi usincede ke ekuhambeni kwexesha xa sisombulula ingxaki yokwenyani. Nanku ke umzekelo ke, ndine-ratio apha u-13 over 6 iyalingana no-5 over x. Apha ndifuna ke usombulula u-x, ndifuna ke umsombulula ke. Ndifuna ke siphindaphinde omabini la macala ke ngo-x. Apha ngaserayithi ke sizocima u-x bethu, sishekelwe ke ngu-13 over 6 x olingana no-5. Yabona ke? Ukusombulula u-x ke kufuneka amacala omabini, eli liserayithi naseleft, siwaphindaphinde nge-inverse ka-13 over 6. Loo nto leyo ithetha ukubana u-6 sambeka ngaphezulu, u-13 simbeke ngezantsi. Siyenze kuwo omabini ke amacala ke, sishekelwe ke ngoku phana ke ngu-x olingana no-30 over 13. Nantsa impendulo yethu, ngu-30 over 13. Lukhona ke olunye uhlobo olufutshane ke lokuyenza le nto endifuna ukubonisa lona. Olu hlobo ke luzasinika ke impendulo enye. Ndifuna ke siye ke kweli cala ndikubonise ke ngoluphi olunye uhlobo singathi silusebenzise ke. Sizokwenza laa nto kuthiwa ke yi-cross multiplication. Ndiza kubonisa yenziwa njani ke i-cross multiplication. Apha ke i-numerator yakweli cala lingase-left xa uyiphindaphinda nge-denominator yakweli cala lingase-right iyalingana ne-numerator yakweli cala lingase-right xa uyiphindaphinda nge-denominator yangapha kwicala lingase-left. Omabini ke la macala ke aphindaphindwe ngee-denominators zamacala omabini. Makandikubonise ke le nto ndithetha ngayo ke apha. Maybe ucinga mhlawumbi yimilingo le ndithe ndafikelela kuyo. Nantsiya ke u-6 no-x, ii-denominators amacala omabini, nakwacala sibeke u-6 no-x. U-6 yi-denominator yangapha ngase-left, u-x nayo uyambona naye i-denominator kwicala lingaserayithi. Ngase-left oo-6 bayacimana, ngaserayithi no-x bayacimana. Ngoko ke sishekelwe ke ngu-13 umphindaphinde ngo-x olingana no-5 umphindaphinde ngo-6. Ndiyathemba ke uthe wazibona ke zombini iindlela sithe sakubonisa ngazo apha, wacacelwa kakuhle. Kwicala ke ngoku sishekelwe ngu-x olingana no-30 over 13. Yimpendulo yethu ke leyo. Make sidilishane ke nengxaki yokwenyani apha ngezantsi. Masiyeni. Apha kulo mzekelo wethu ke sinentaba ende eCanada, igama layo yiYukon. IYukon ke ngu-298 over 67 ongangeBen Elvis, intaba yaseScotland. U-Y ke phana ke uzomela ke iYukon engu-298 over 67 ongangentaba iBen Elvis, u-N uzomela uNevis. Siphinde ke apha ke sibe nentaba iAlbert eColorado, yintaba ende kwelaa lizwe ke eliyana ke. IMount Elbert ke ngu-220 over 67 ongangeBen Elvis. Ngoko ke u-E uzomela uAlbert ongu-220 over 67, simphindaphinde ngoNevis, N ke umele uNevis. I-Albert ke iphinde ibe ngu-44 over 48 ongangentaba iMont Blanc yaseFransi ke. Ngoko ke u-imele uAlbert besitshilo mos, ngu-44 over 48 ongangentaba iMont Blanc, u-B uzomela uMont Blanc. IMont Blanc ke ngu-4800 ubude bayo, 4800 meters zayo. U-B ke masimbeke phana ecaleni ke acace 4800. Ngoko ngoku apha siyabuza ke ngoku iMount Yukon inde kangakanani na okanye bungakanani ubude beMount Yukon eCanada. Makhe sisombululeni ke ezi alfabhethi zethu ke. U-B ke masiqale kwelaa cala ke, u-B ke ngu-4800, u-E yena abe ngu-44 over 48, u-E ngu-44 over 48, umphindaphinde ngeMount Blanc, uMount Blanc ke ngu-4800. Masohlulahlule ke ngoku phana ke u-4800 xa mahlulahlula ngu-48 ngu-100, i-Albert ke ngu-44 umphindaphinde ngo-100, sifumane ke phana ke impendulo yethu engu-4400. Nantso ke. Makhe sisebenzise ke laa mpendulo yethu u-4400 sisombulule ke intaba ke iBen Nevis. Sifuna apha ke ukusombulula ke u-N ke, makhe senzeni njalo ke. Apha ke into esayenza ke sizophindaphinda amacala omabini ke nge-inverse ka-220 over 67. I-inverse ke besithe luguqulo ke, nantsiya ke ngu-67 over 220 ke. Nakwacala ngapha ngaseleft ke sobeka u-67 over 220, simcime ke u-67 amacala amabini no-220 simcime kumacala amabini. Siphinde ke apha ke sohlulahlule u-4400 ngo-220, masibone sofumana bani ke. U-4400 umdivayide okanye umahlulahlule ngo-220 sifumane u-20. Ngoko ke uNevis ke ngu-67 umphindaphinde ngo-20. Noba nawe sawuyibona ke nantsiya ke impendulo yethu ke. iNevis ke ngu-67 uyiphindaphinde ngo-20. Masishiye ke elaa hlobo ke. IYukon ke ngu-298 over 67. Make sibhale phana ke ngezantsi. IYukon ke ilingana no-298 over 67. Uyiphindaphinde ngobude bentaba iNevis. iNevis ke ngu-67 uyiphindaphinde ngo-20. Masenze njalo ke. U-67 xa mdivayida ngo-67 asifumani into. Ngoko ke sishekelwe ngo-298 umphindaphinde ngo-20. Ngoko ke iYukon ngu-298 uyiphindaphinde iYukon u-298 umphindaphinde ngo-20, sawufumana u-396. Ayikhona ango-396. U-298 umphindaphinde ngo-2 ngu-596. Yabona ke impendulo yethu. Sithathe ke ngoku u-0 wethu simeke phaa ekugqibeleni ke. Masimthathe u-0 simeke ekugqibeleni ke, sifumane ke u-5960 meters impendulo yethu ke. Ubude ke obo ke beMount Yukon. Masiye ke komnye umzekelo wethu ke. Apha ke isikolo esikhulu ke siqikelelwa ukuba sinabafundi ababini kwabathathu baneselfowuni. Omnye kwabahlanu ke baneselfowuni ke endala ngonyaka omnye okanye nangaphantsi. Masithi ke u-X ke linani labafundi ke kwesi sikolo xa bebonke. Nantso ke phaa ke u-X ke linani labafundi xa bebonke. Ngoko ke ababini ke abafundi ke kwabathathu baneselfowuni. Ngoko ke sothi 2 over 3x baneselfowuni. Asimazi ke u-x ke, sifuna ukwazi yena. Ngoko ke omnye kwabahlanu, omnye wabafundi kwabahlanu uneselfowuni endala ngonyaka omnye okanye nangaphantsi. Apha ke bafuna ukwazi ke kwinani labafundi abaneselfowuni kweli nani ke u-2 over 3 yi-denominator yethu enyukileyo, 2 over 3 yi-denominator. Ngabafundi ke abo abaneselfowuni ke. Bafuna ukwazi ke bangaphi abafundi abanefowuni enonyaka endala ngonyaka omnye okanye nangaphantsi. Apha ke singathatha ke alanani labafundi baneselfowuni u-2 over 3, u-2/3 baneselfowuni ke, sithabathe ngabafundi ke abo ke baneselfowuni ke endala ngonyaka omnye. Masiyibeke phana ke. Sithabatha ke u-2 over 3 ngo-1 over 5, sizokwazi ke ngokufumana ke i-proportion yethu okanye ke i-percentage yethu yabafundi ke abaneselfowuni ke endala ke ngonyaka omnye ke. Make senze njalo ke ngoku ke. Apha ke u-2 over 3 somthabatha ngo-1 over 5. Make siye ke njalo ke phaa ezantsi ke. U-2 over 3 ke uyafana no 10 over 15. U-2/3 uyafana no 10 over 15. Simthabathe ngo-1 over 5 ofanayo no 3 over 15 x. U-10 thabathe ngo-3 ufumana u-7. U-15 wethu simbeke phaa ezantsi ke yena ke. U-7 over 15 ke ngabafundi ke abo ke abaneselfowuni ke endala ngonyaka omnye. Ngoko ke sifuna ukwazi ke phaa kubafundi aba baneselfowuni u-2/3 okanye u-2 over 3, bangaphi kubo abaneselfowuni endala ngonyaka omnye. U-7 over 15 ke ngabafundi ke abo ke banefowuni ke endala ngonyaka omnye. Phana ke ngoku sawukhanselisha okanye sicime u-x wethu, sishekelwe ngu-7 over 15. 7 over 15 siphinde phinde nge-inverse ye-denominator. I-inverse besithe ke luguqulo ke i-inverse ke. U-3 u-divide ke ngo-3 ngo-3, hayi ayikhona ngo-3, ngu-1 ke. U-15 um-divide ngo-3 sishekelwe ngu-5. U-7 uphinda phinde ngo-1 ngu-7. U-5 uphinde ngo-2 ibe ngu-10. Ngoko ke kwinani labafundi abaneselfowuni abayi-7 banefowuni endala ngonyaka omnye.